Coj peb sawv daws mus saib peb Hmoob lub zom zeb na. Qhov no yog lub zom zeb peb Hmoob ib txwm ua ib txwm siv, peb Hmoob teej Hmoob tug xab maim thaum ub los na. Nyob rau nram tej nroog no ces peb tsis tshua muaj, tsis pom lawm, tsis tau paub yom hais tias yog dab tsi, tab sis nyob rau puag pem toj siab pem no tseem muaj, Hmoob tseem txuag peb tej qub tooj qub teg tseem nyob na yom. Hmoob tseem siv cov zom zeb no los zom pob kws zom nplej pub qaib pub npua, zoo li peb Hmoob lub neej thaum i na. Yog hais tias leej twg tsis tau pom dua zom zeb no coj nej tuaj saib nej pom yom. Hnub no peb thim ngas ntawm npaus lis xav Happy Laus Asian kuj tau tuaj ua hauj lwm txog rau ntawm hauv Moos Kham, kheem Xeev Khuam no yom. Nws lub zos nyob ntawm lub zos uas Taj Luam na. Peb tuaj pom ib lub zeb no yom, lawv kuj tseem niaj hnub zom niaj hnub siv peb Hmoob qub teej qub tug thiab yom. Kuv thiaj li muab thaij los rau sawv daws saib, kom lwm hnub peb tej me tub me nyuam tau pom los thiaj li tau paub hais tias peb Hmoob teej Hmoob tug nws muaj zoo li no yom, peb yeej siv zoo li no. Cov no yog peb cov thim ngas los peb tuaj hauj lwm ua ke na, peb tuaj hauj lwm ua ke hnub no mus kuaj mob ib hnub los thiab, a thib npaim mob thiab nrog cov lub qhab sib tham coob coob thiab ces ua rau kuj txawv txawv qa thiab mob qa tag li na yom. Ces coj nej los saib li no yom. Kuj muaj cov hluas nkauj lawv kuj xav xav zom zeb kawg thiab, ces thaij nej saib lawv zom zeb thiab saib zoo li cas na. Tus hluas nkauj no nyob nram nroog tuaj na, tuaj xyaum zom zeb pem no seb puas tau los ua nyab toj siab puas tau na yom. Yog tias txawj zom zeb mas los ua nyab nyob pem toj siab no tau na. Kuj tseem heev kawg thiab yom. Cov hluas nkauj no yog nrog peb tuaj na, yog leej twg xoom cai no kuj tiv toj tau nyob tim peb lub npaus lis xav Laus Asian yom. Cov no nws muaj peev xwm kho mob pab tau nej ntau ntau yam na. Kho tau cov neeg mob siab mob ntsws mob no tag nrho na yom. Zoo ua poj niam zoo ua nyab kawg.